Dia 24, 25 di november y 26 di november, na Centro Deportivo Betico Croes nos tambe tin un International Competition di Rhythmic Gymnastics. Bon, Rhythmic Gymnastics ta un combinacion di gymnastics artistica hunto cu ballet. Pero e 80% ballet y 20% acrobacia. Wel, bo pa hopi aña, pa ongeveer un 4 aña, nos tabata duna les na Savaneta pa mi. Nos tin entre 10 y 5 mucha, nos ta riba diaranson. Despues di un tempo, ongeveer casi, casi un aña y mey pasa, nos a dicidi di onderhuur un lugar na Santa Cruz y nos a cuminsa duna les diadomingo y recientemente nos tin aki na un 7 luna existente na nos lugar nobo. Di ritmica aki nos ta ongeveer un 35 mucha cu ta bay participa den competencia, na di diferente nivel, di level 1 te level 6. Wel, nos atleta mas jong ta 6, bayendo pa 7 aña, y esun di mas grandi ta 13 aña. Wel, impactante ta cu nos ta trahando hopi duro pa trece competencia internacional na Aruba, mirando cu ta costa e ouders nan hopi placa pa biaha bay afo, no solamente ritmica, ni artistica, pero tur deporte na Aruba ta costa hopi placa pa biaha bay afo, e ticket, hotel, cuminda, transporte, y asina nos ta pensa pa trece un competencia na Aruba, pa asina e mas barato pa mucha, asina nos por haya nos mucha mas activo den competencia, pasobra bo ta haya competencia y bo ta haya training. Pero den competencia e mucha ta train psicologicamente. Dus ora di train, train su fisica, su condicion, su forsa, flexibilidad, pero den competencia e tin cu train su parti psicologia, con e tambe om cu e competencia. Anto, esey ta loke cu nos ta purba di haci aki, y e un competencia cu nos ta organisa tur aña. Ta usa ora di competencia. Si, sigur. Dia 24 di november tambe ta ceremonia. E horario nos tambe ta pensando aki tambe un horario PC. Dia 25 tambe ta di 2 or di atardi te 7 or di anochi na Centro Deportivo Betico Croes. Y dia 26, cu ta un diasabra, tambe ta di 9 or di mainta te 11 or di mainta. Entrada pa hende grandi tambe ta 20 florin y pa mucha tambe ta 5 florin y mucha nan bou di 4 aña nan mester trece un ID, ta drenta gratis. Sigur si, nos kier invita e pueblo completo pa bin presencia un competencia cu nos a organisa caba un biaha na 2019 y esaki ta nos di 2 edicion. Nos kier invita tur hende bin apoya nos mucha nan na prome lugar. Nos tambe tin diferente pais, nos tin Italia, nos tin Bolivia, nos tin Mexico, nos tin Ecuador y nos tin Santo Domingo cu ta biniendo. Merca tambe ta bini, nos tin mucha nan high level tambe bini, dus nos mester apoyo di Aruba pa bin sostene nos atletanan.